Tabuni koktang ni mung soba. Buskang chini soba kotor, ungna nangnai kha kotor. Hani bagui soba khaidi, dofani bagui thidi. Hani bagui thidi nai, bumung bini kothoma tongnai. Asai phaikai thinai no kirina koroi, khaya nangnai soba no dofani bagui. Nini ani jotoni thinang naharoi, khaya nangnai soba no kha baksa ungoi. Dofani borok kathalai halok manjudi, genang koroi hiyaui soba khlaidi. Osoi ereng nasik tongoi dofa thanglak, soba khai thidi khai kebo poglak. Hani bagui wansugui langmari khele, nini thibai yokma manai tipra hale. Tongano nini mung kothoma sijak, tipra hawa basai tongnai kaya sanamjak. Ani phan nini phan jotoni phanbai, kemajak hano phiyok sinai jotto kathalai. O soba nini ani jotto thangnani, khaya nangnai kathalai jora tongsani. Tomung nonorok kena tok saka ke like and share kai di day subscribe kanya tapok di ani channel no.